Hansile, kun nyt oi, on... Oi! Ja se Rasmus Dauts täpset niin. Vielä löykkoi! Võta no. Kohe ette, oi! Mis toimub? Meil on siin 7,5. Stanislav Goldberg viib Rakvere tarvase 1-0 juhtima! Ja tuleb Mašitšev, oi kui ilus! Nikolai Mašitšev. Läheb keskele sööd, seal on oma inu ja saab sealt minna, läheb veel ja läheb lõpuni ja lööb 3. We'll be right back.